Ini mantep jasa nih ngopi pagi-pagi begini. Cuma bingung ini, kagak ketemu lawannya kalau begini mah. Kagak ada rokok. Kok ada duit ini goceng? Coba nih. Cep, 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 beliin rokok nih. Tuh beliin rokok tuh, woi Cep. Mana tuh anak? Tidur kali. Cih, Cep. Cep. Apaan Bang Acep? Ti. Dia mah baru juga bangun tidur, ti. Lama. Suruh beli rokok ayo. Beliin gua rokok nih. Cih. Lu baru bangun tidur ya? Anak bebek mah kagak dimpanin kali. Cih, beliin gua rokok nih. Sial jasa, kayak gini baru bangun tidur. Iya, mana ti ganggu Cep lagi tidur aja. Mana ketemu beli rokok? Nih beliin gua rokok. Itu gua ngopi doang mah kagak ada lawannya. Cih. Nih. Yaudah, entar lu Ucep lupa. Ngapain? Punya Ucep. Udah sono, jangan lama-lama. Ntar aja tidur lagi. Ucep lama banget itu. Cih kagak pupu jasa. Bang Acep nih pakein. Atau lu pan udah gede, ini anak. Iya tuh Cep nggak bisa Bang Acep. Tih, keramin dulu tuh baju lu. Gua mau beli mahal-mahal ini, makin aja masih kagak bisa. Tolol. Dah ngadep sono no. Cih. Yang rapi Bang Acep. Eh deh, atuh tenang aja lu mah sama gua. Perempuan mana yang kagak mau nangkol sama lu? Cih. Culun-culun juga pan lu mah adek gua. Dah, depannya. Nih. Anak tua bangka kagak bisa begini aja juga. Iya tuh Cep nggak bisa, susah. Makanya belajar nih anak sih. Cih, tidur aja kerjaannya. Sekolah mah kagak lu. Iya tuh Bang Acep juga pun bisa tidur. Nah, tuh gua mah tidur juga linglung nyariin kerja. Lu kalau gua kagak kerja. Cih. Dah, nih, beli rokok. Rokok apa? Filter. Cih. Goceng. Iya goceng, 3. Lumayan sampai sore. Yaudah. Gitu juga gua minjem lu tetangga. Nih. Ding mana ding pelteknya masih pada hijau, kagak bisa main ini mah. Hari ini nih coklat. Udah ding kumpul ding, ayo kita main. Nah lu awas nan, kuburan injek-injek. Tuh emang apa? Maaf lah. Ih nggak boleh. Ya udah gua pindah. Waduh. Ci, tadi beli apa itu Bang Acep? Cia filter. Filter goceng. Loh ini gua baru dapat 1. Lu mana punyanya? Ci, si Nandut sama si Kuding ngapain nono? Siang-siang permen di kuburan ayo. Dut buru Dut nyarinya. Tuh sabar ding, gua belum dapet. Kuding, Nandut, lu pada ngapain main di kuburan ayo? No si Nandut, gua diajakin nyari peltekan. No Cep, si Kuding ngajakin gua nyari peltekan. Ci, pada main salah ayo. Atau emang siapa yang ngajakin nyari peltekan? Tuh si Kuding. Atau lu gua lagi berak di samper. Udah lu Kuding, gua lagi makan suruh buru-buru. Udah lu Nandut nggak mau disalahin. Lu juga sama kagak mau disalahin ding. Udah Nandut ngaku aja. Udah napa jangan main salahan. Sama tetemenan begitu jasa. Ci, ngepugu-pugu. Ci, Topan. Ji si Ucep. Apaan Cep? Lu mau kemana Pan? Gua mau naik odong-odong, lu mau ikut nggak? Gua ikut Pan. Udah ayo buru, lu mau ikut kagak? Iya, ntar lu Pan, duit Bang Acep, lupa. Deh. Dut, tolongan ini mah. Tolongan nih, beliin rokok. Di kagak lah Cep. Ngalah, takut hilang. Ini begitu amat lu. Di kagak lah Cep, terkali hilang gua disalahin ayo. Ngalah, takut hilang. Udah ayo ndut, Ding, di tolongan nih. Ding, nih, tuh beliin rokok filter 3 buat Bang Acep. Ribet. Ayo Pan. Terus domelin kakak lu sama Bang Acep, Ucep. Kagak udah. Alah, takutnya gue domelin. Sih ngomong mulu topan, ntar keburu odong-odongnya penuh lu. Udah ayo. Gak apa-apa kok mah. Duitnya lu yang beli. Ti lu megang duitnya kuding. Gua ntar takut hilang. Atuh gua ntar takut domelin Bang Acep. Yaudah ayo dah, gua yang beli, tapi anterin gua dah. Yaudah ayo gua anterin. Lu pendek amat, Ri. Aduh. Bon lahir gua mah, daripada lu tuh pada panjang jasa, dimpaling kroto kali mamanya. Buset, masa gua dikasih makan kroto sama gua. Ini makan apa? Atau makan nasi. Masa pada panjang? Mendingan lu kalau biar tinggi makan bambu, Ri. Tolol yang nggak gaya, atau susuban tenggorokan gua. Daripada lu begitu, tinggi kagak, pendek kagak, kayak jengkol iya lu. Jadi gua mah kayak jengkol juga, gua mah idaman puan daripada lu tuh pada tinggi ke tiang antena. Waduh, mikatan fisik. Udah puan mandang fisik. Ini tuh temenan mikatan fisik, habis fisik gua. Ayolah ke rumah si Mindu lah. Ayo lah. Jih, cuci pun sama si Topan. Gimana gua kagak tahu lagi masuk sekolah kapan. Ah, gua tanya dulu lah. Sudah lama tahun sehari gua main tinggal-tinggal aja. Mendingan gua ke rumah si Mindo numpang makan. Lu pada mau kemana, Pan? Ucep? Gua mau naik odong-odong, Ri. Tolol lu gede naik odong-odong. Gua beliin temen-temen di sekolahan lo. Apaan lu, Ri? Main bilang-bilangin aja. Gua yang ngajakin. Awas lu kalau bilang juga lo, gua bagel lo. Iya, si Mari kagak puku-puku jasa main bilang-bilangin aja. Ish, gua mah malah gua yang dancem, Ucep Topan tis. Ya udah, ish maafin gua ikutan nih odong-odong. Lu punya duit kagak? Punya lah gua mah duit mah. Nih kembaliin dari emak gua cenggo lagi. Atuh cenggo mah mana cukup, Mari. Lu Cep, jangan tinggal aja Cep lah, ayolah. Iya, jangan kau nyedit naik odong-odong. Ibu tis, Cep, tis, Topan dikit ya, ikut lu mah. Si, jangan tadi ngenain gua, udah gede naik odong-odong. Ayo punya duit ini, tis. Tis, ikut. Sial jasa si Mari. Duh, main sama si Ucep. Buset, woi. Duh, batasan aku. Lu bagaimana berdua jalan? Mata lu di mana? Nih di sini, nih di sini. Atuh di sini nih mata mah. Tolol. Punya aja jadi orang kepanjangan. Udah mikir lu. Oh. Ceh, ono orang kagak lihat-lihat jalan. Itu wajar aja orang panjang. Alah duit. Wah, mumpung kagak ada yang lihat nih. Gua ambil lah duitnya lah. Le. Ciri, duit ini mana duitnya? Buku lu, tadi lu megang. Mana ini duitnya, Ti? Tidak, Ding, cariin. Lu tadi hilangnya di mana duit? Aku gua nggak tahu. Lu bego dong, Bang Acep lu. Cih, cariin. Ini tadi di mana emang hilangnya lu? Tadi gua taruh kantong. Terus? Aku masih kagak ada. Coba cariin. Mana ini nu? Duh. Buku lu, ayo lu. Nomelin Bang Acep lu, duitnya hilang. Ada bang nyuruh gua. Lu kan dikasih sama dia duitnya. Ih, jangan nyalain gua tuh. Lu sudah apa mau dinerimain ayo? Ayo lu, mampus lu. Apaan lu duit pakai nyalain gua lagi? Emang lu kuding ngepugu-pugu. Bodoh amat gua mah lu yang gua salahin sih. Si bang megang duit aja nggak mau. Selesai ding lu nyalain gua aja lu. Si Ucep mana nih? Dari tadi belum kelihatan-kelihatan juga. Kata dia mah gue nungguin dia aja kali. Ketahuan gue lagi asem jasa pengen ngerokok. Si anak disuruhnya nguntar lantur aja. Aduh. Mau main ini mah dia sama si Topan lah. Lama ini mah nungguin dia ya. Mas Mindo. Assalamualaikum Mindo. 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 Apa lu jangan geron aja, gua lagi makan. Berarti itu reme, masukin dulu reme. Emang ada? Ada itu reme. Emang ada? Ada itu. Iya, tanggung. Ini lu kesini mau ngapain? Mau main, ayo sono. Iya dulu dong, gua ngabisin nasi gua dulu. Ih, ayo dong, ada ondel-ondel lu buruan lu. Emang ada ondel-ondel? Ada. Ini kedepanan gua. Ayo. Mana? Ayo, wih lu, sayang ondel-ondel lu. Iya, kedepanan gua ondel-ondel. Iya. Di mana? Belum mana? Belum mana? Tuh, belah situ tuh, Bos. Cih, siapa nu? Pada ribut ayah. Cih, anak hujan-hujan. Pada ribut ayah. Kagak buku-buku jasa. Aduh. No, ada yang adu no. Mana? Oh no. Waduh, iya itu berdua. Udah, ayo, cepat. Cepat. Ya Jason do, tih, di mana-mana ada lu mulu, tih, tolol jasa. Saya geblok, atuh kamu mau bantuin dia pada ngadu. Atuh gua juga mau misain yang pada ngadu, tih, ke kubu jasa. Kalau lu mau bantuin dia, ayo bantuin. Nih udah apa, permisi saya. Udah, weh, kecil pada ngadu ayah. Lu kenapa ribut aja pada? No, si Kuding nyalain kita Bang Acep. Lu kenapa lu pada ngadu ayah lu berdua? No, dia no nyalain kita no. Atau emang apa masalahnya, Ci? Atuh dia nyalain kita Bang Acep. Nyalain apa? Au no dia, tahu-tahu nyalain kita. Pas dulu ya, nih. Begini nih Bang Acep. Tadi si Ucep nyuruh kita beli rokok filter. Terus duitnya mana? Duitnya hilang Bang Acep. Hilang? Itu duit gua yang tadi di si Ucep suruh beli rokok filter. Ci anak, mana lu duit gua, woi? Ci, duit gua hilang. Aduh, buat beli rokok filter. Aduh, tuh banget tolol mau dilakai-lakain sama anak kecil. Tolol jasa. Bego lu mah. Jangan lari, jangan. Perlu yang ngegeplak kepala gua, no. Si jasa.